İki yıl devamında biz, Ukrainadaki musulmanlar, qırımtatar halqı, bu mubarek Oraza bayram kününi cenk şartlarda qayd etmege mecburiyetindemiz. Amma ve lâkin bu mücadelemiz haq oğrunda ve inşallah biz elbette ki qazanacaqmız. Bu mubarek künde birinciden men bütün askerlerimizge teşekkür bildirmege isteyim ve bütün Ukrainadaki musulmanlar Oraza bayramınen tebrikleyim ve bütün alemde kim bizge destek ola, Oraza bayramıñız hayırlı olsun! Allahu Teala orazalarımıznı qabul maqbul eylesin ve inşaAllah kelecek Oraza bayramını Qırımda qayd etmege bizge nasip eylesin. Muqaddes Ramazan ayınıñ soñu keldi. Qırımdaki bütün dindaşlarımızı, soydaşlarımızı Oraza bayramınen hayırlayım. Allah bütün tutqan orazalarıñızı, niyetleriñizi qabul etsin. İnşallah, kelecekte beklediğimiz ve şimdi de bu kelecegini yaqınlaştırmaq içün yapqanlarımızın neticesini körecek. Bizim ana Vetanımız Qırım rus işğalcilerinden azat olunacaq ve hepimiz, oradaki milletimiz ve işğal etilgen Qırımdan dışarığa ketmege mecbur olğan ya da Qırımdan ayırılğan insanlarımız hepisi ana Vetanımızda qavuşacaqtır. İşte, bunı hepimiz bekleyik ve buña hepimiz çalışıyıq ve buña da hepimizin dualarımız. Oraza bayram hepimiz içün, milletimiz içün, ana Vetanımız içün hayırlı olsun ve kelecekte kendi Vetanımızda tek böyle yahşı ve muabbetli künler köreyik, inşallah. Sayğılı dostlar, 12 ayın sultanı Ramazan ayımızın içerisinde tutqan orazalarıñız, yapqan ibadetleriñiz qabul olsun ve Ramazan bayramıñız hayırlı ve mübarek olsun. İnşallah kelecek Ramazanlarımızın ana yurdumız Qırımda keçirmege nasip etsin. Ramazan bayramı bütün musulmanlara mübarek olsun. Halqımızın yaşağan bu ağır künlerniñ tez vaqıtta arqada qalmasını niyaz etemiz. Ramazan bayramınıñ epimizge hayırlara vesile olmasını ve kelecek bayramlarnı epimiz beraber Vetanımız, Qırımda keçirmemizi Allahtan tileyim. Selâm aleykum, ürmetli arqadaşlar, qardeşlerim! Ramazan bayramıñız mübarek olsun! Allah bizim bütün yapqan, qılğan ibadetlerimizni qabul etsin, bütün dualarımıznı, isteyen şeyleri, arzularını Allah bizge yerine ketirmege nasip eylesin. İnşallah, Allah bizge yaqın zamanında Qırımda beraberlikte oturmaq, duaları qılmaq, suhbetleri keçirmek nasip eylesin. Hastalarğa Allah savluq versin ve şin bizim hapishanede olğan arqadaşlarımıznı yaqın zamanlarda evge qaytmağa Allah nasip eylesin. Bayram hayırlı olsun! Bütün tutqan ibadetleriñizni Alla qabul etsin! Vatanğa toplanmaqqa qısmet olsun! Ve bütün aldımızda turğan vazifelerin çezmege Allah bizge imkân yaratsın. Sayğılı dindaşlarım, sayğılı din qardaşlarım! Mına, endi yana keldik Ramazan bayramına ve bu Ramazan bayramını onuncı yıl işğallar tübüne bizim Qırım Vetanımız, Ukrainada cenk ketken zamanlarda keçti. İnşallah, kelecek Ramazan bayramları. biz serbest Ukrainada, serbest Vetan Qırımda hayırlarıq. Men çağıram bütün musulmanlarnı, Rusiyada yaşağan musulmanlarnı, bu Ramazan bayram, mubarek bayram künlerine çetke qalmañız, musulmanlar. Siziñ Rusiyada padişa, faşist padişası Putin rejiminen böyle agressiv cenkler alıp bara, yüzler, biñlernen adamlarnı öldüre, musulmanlarnı öldüre. Olar içine sizlerni de qoşa, siz de öz boynuñızğa böyük günah alıp, bu savaşta iştirak etesiz. Qarşılıq etiñ, Putin rejimini yoq etiñ, musulmanlar. Bizler birleşip toqtatmaq kerekmiz bu cenkni. Eger biz toqtatmasaq, bu cenk böyük dünya savaşına keçmek mümkün. Muqayt olayıq. Bu bayramlarnı epiñizge, qorantalarğa toplaşıp, balaban sofralarğa oturışıp, torunlarnen, balalarnen bir-biriñizni qarşılap, böyle quvançlı bayramlarnı keçirmeklerini isteyim. Sağ oluñız.